Kia ora สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะจารุวรรณ พงษ์จารุวัฒน์ค่ะเป็น Director of Education จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jen's Live Session New Zealand School ในวันนี้นะคะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่นอกจากความสวยงามเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังเป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะให้น้องๆนักเรียนไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากันนะคะนอกจากเรื่องความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของเราแล้ว The Economist Intelligence Unit ยังจัดอันดับให้นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศอันดับที่1ของโลกเลยนะคะที่เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคตได้ดีที่สุดในโลกจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก3ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้แล้วโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์นะคะยังเป็นสถานที่ที่สามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริงออกไปดูนอกห้องเรียนจริงมีกิจกรรมนอกห้องเรียนมากมายนะคะแล้วก็ยังสอนเด็กๆเนี่ยให้ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เรียกว่า critical thinking skill ทำให้เด็กๆเนี่ยเมื่อโตแล้วรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะการศึกษาที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลนิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand หรือเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่อยู่ในลิสต์ของ ENSA เอเจนต์ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆจะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งก่อนแล้วก็ไปนิวซีแลนด์แน่นอนนะคะทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็รอคอยที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์อย่างเร็วที่สุดนะคะก็รอคอยน้องๆนักเรียนให้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันเยอะๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ It's the middle of New Zealand, but it's far from middle New Zealand. It's a centre of science, a centre of education, a centre of innovation, and it's a centre of surprise. It's where some of the best in the world are gathered. It's where thoughts are gathered. It's the hub of business and transport and networks and logistics. It's the hubbub of the city, and it's as far as you can get from the city. It's a place where people meet, minds meet, and ideas flourish. A place where a square is anything but. Where life revolves, people jam, and traffic doesn't. It's a place where you can be right in the middle of everything, and at the same time, right on the edge. It's a place where you could be. Come and join us.
สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาคุยในส่วนของเรียน Girls School กันบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณคริสตินนะซึ่งเป็น Director of International Students ที่ดูแลในส่วนของนักเรียนอินเตอร์นะครับผม How are you today Christine I'm good สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ so what we are going to talk about is about your school directly because I understand that Palmerston North is the good schools and also the famous school for Thai students as well. And you are experienced taking care of Thai students for many years. Yes, absolutely. Well, my husband is Thai, as you know, so Thailand is very dear to my heart. And in the past, we did not have as many Thai students, but over the years, we did get increasing numbers of enrollment, and most of them have done extremely well from the point of view that they integrated really well to the school and they made a lot of Kiwi friends. I think that also largely was due to the fact that we had a very small intimate personal international program at Girls High where there is not a lot of similar nationality girls. So for example, for Thai this year, we only have 3. We had 4, 1 left. And so we only have 3. And as of next year, we'll only have 2. Due to COVID as well, therefore, the enrollment numbers have kind of fallen back a little bit. But definitely, we're looking forward to welcoming more Thai students to our school. You mentioned, Seth, we are a very good school. You are right. We're the top performing girls' school in the state, in that region, in Palmerston North, a beautiful campus. And I think you will see from my material, there's a lot of opportunities for the girls to be involved, ranging from, cultural, arts, and academic. Gotcha. Can you tell us a little bit of the demographic of the school, which year that you start and how many students in total and how many international students that are in the school? Sure. The school is over 100 years old. There's traditionally around 1,250 students. And the international students before COVID, we had about 40 students. And then in 2020, we actually had 40, and then we were down to half in 21. And this year, we are 17 students. However, next year, we will be down to about 8. And we've been very fortunate to be able to maintain that number despite COVID. Like I said, it is a very tight-knit school. In terms of year levels, they're pretty well spread out. And in terms of nationality, in fact, pre-COVID, it was the magic number of having 5 South Koreans, 5 Vietnamese, 5 Thais. We are quite heavy with Japanese rather than Chinese because we have a lot of sister schools that we're very close with. And saying that the Japanese students are usually here for only either 3 terms or 1 term or a year maximum. They rarely go through all the years of high school. So our school goes from year 9 to year 13, which is 5 years of high school in New Zealand. That usually starts, a year 9 student usually ranges from 12 being very young, but traditionally around 13, and they will finish school around 17, 18 years old. Gotcha. And because of the number of the international students are just like, for example, like 40 students out of like 1,200. Yeah. Do you think that they may get lost or I know that the bully issue shouldn't happen in the girls' school that many comparing to other kind of schools, but what do you think? Seth, bullying happens everywhere. We don't condone it. We have systems in place. We prepare the students with tools and strategies when that happens. We ensure they're well looked after. They're assigned a buddy and a backup buddy. So they always have one to fall back on in case the other one isn't there. Being in a girls' school, and as you know, girls can be quite cliquey, but thankfully, for our school in Palmerston North, we're very, very, a community-based school. So a lot of students are very friendly. They're very kind. They love international students because, we don't see a lot of them. And I think compared to a big city like Bangkok, we're considered like a school in
banal, so people are generally really, really nice and students successfully integrate time and time again. In terms of bullying, like I said, I don't deny that it happens. With international students, what we encourage them to do is to speak up. It's not okay. Bullying is never okay. Like I said, they have a buddy, and so that is a system for them to fall back on. And we check on our students on a regular basis, particularly in the very early days, weekly to 2 weekly. And you'll see them coming to our office, but over time you don't see them at all, and that's a really good sign, which tells us, they're independent and they're okay. Mm-hmm. Okay, let me summarize a little bit for the first part that you mentioned Sure. about. Okay, สำหรับโรงเรียน Palmerston North Girl นะครับเป็นโรงเรียนเก่าแก่นะแล้วก็มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นประมาณ 1,250 คนนะครับเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ Year 9 ถึง Year 13นะแล้วก็ในอดีตเนี่ยมีนักเรียนต่างชาตินะครับที่เขารับอยู่จำนวนหนึ่งก็คือประมาณ40 คนนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนื่องจากเป็นช่วงโควิดเนาะจำนวนเขาก็ลดลงไปเรื่อยๆแต่หลังจากนี้คิดว่าก็น่าจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมโดยที่จำนวนนักเรียนไทยเนี่ยมีจำนวน1นะครับโดยในอดีตเนี่ยก็อาจจะมีอยู่ประมาณ5คนนะขนาดใดขนาดหนึ่งเพราะว่าเขาพยายามจะ diverse ในส่วนของnationality สัญชาติต่างๆให้พอๆกันจาก40 คนตรงนี้นะครับแล้วก็คุณคริสตินก็ดูแลเด็กนักเรียนไทยมานานแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับในมีนักเรียนไทย3คนปีหน้าจะมีประมาณ2คนนะสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่อยากที่จะส่งน้องๆไป Girls School ที่จำนวนนักเรียนไทยไม่มากนักแล้วก็การดูแลดีมากนะครับอยู่ในเมืองที่น่ารักเนี่ยก็ Palmerston North Girl ก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมถามคุณคริสตินว่าแล้วเรื่องของบูลลี่ล่ะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วโดยปกติเนาะการบูลลี่เนี่ยในโรงเรียน Girls School ก็อาจจะไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคุณคริสตินก็บอกว่าบูลลี่เนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่นะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กนักเรียนจะ handle ยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือโรงเรียนจะช่วยเหลือยังไงนะครับซึ่งทาง Palmerston North Girl เนี่ยเขาก็มีการ support นักเรียนต่างชาติอย่างดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยทางโรงเรียนเขาไม่ยอมรับในเรื่องของการบูลลี่อยู่แล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับคุณครูเพื่อช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยเนาะChristine, can you talk about facilities in the school? Do you share facilities with the boys as well, or is all your own? Oh, we don't share facilities with them. They're 3 kilometers away from us. But in saying that, we're brother-sister school. So a lot of families, such as even myself, my daughter used to be at Girls High. My son is still at Boys High. So there is that family connection as well as that brother-sister connection, and also the boyfriend-girlfriend connection, whether you like it or not, it's there. The beauty of Palmerston North being such a centralized and sort of small city, it's very accessible. So at 310, 320, you'll see Boys High, finish school, and they'll come down from their side of the city, and then the girls will walk and they will meet in the middle. International students, in terms of the department, we often do a lot of activities with Boys High as well if they go on trips. But in terms of school, there's a musical production. Sometimes there's clubs, they get together and they work on projects or they compete nationally. So there's a lot of activities that goes on between the 2 schools, namely because we are brother and sister school. In terms of other facilities, Girls High is very fortunate. There are a lot of parents that've been on to our school for a tour. They've just said, wow, it feels like it's a private school, because it's well managed, well kept. We're beautifully situated beside a reserve. There's a lot of greens. We're like a walking distance away from the swimming pool, from the rose garden. We've got gyms, and a dance studio. We've got cooking facilities for our hospitality students. We've even got our student run and managed garden where they grow vegetables and they sell it to the teachers, or they use it for their cooking classes. Yeah, so I would say we have top facilities at school. Christine, you mentioned that about the swimming pool. Is it in the town or belongs to the school? We have a For the swimming swimming pool. pool? We do have a school swimming pool. It's not as big as the city swimming pool, which is just literally across the park from the school. Yeah. Gotcha. All right. Okay. So the last 2 questions. The first one is that
So can you summarize, because you mentioned everything already pretty much about the good things about Palmerston North girls, but which kind of girls that should go to Palmerston North girls and why going to Palmerston North girls? Great question, Seth. I asked my daughter that. I had two daughters. They both went to the school, and I thought, what better ways to start asking them? And my two daughters are very different. One's pretty academic, the other one's pretty sporty and dancing. She's into that. So the answer to that question is it's a well-rounded school. You can either be academic, or you can be really sporty, or you could be really arty, or you could be really good in cooking, sewing. There is something for everybody. You don't have to be top academic. You could be a good musician, and we've got a great music department. So if you want to play the piano, you could. If you want to dance, you could. If you want to be a computer person, you could. We have something for everybody. And that makes it a great school because, everyone has something to contribute, and they don't feel like they are necessarily singled out because of what they're good at with a specific talent. Let's admit it, we're all different and we're all good at different things. And I think the school would be perfect for a student who wants to feel comfortable in their own skin and experience great high school, journey in New Zealand. Yes. Thank you, Christine. For the last question, because you are pretty familiar with Thai students, can you give suggestion for the Thai students planning to go to study in New Zealand? Don't be shy. Okay? And speak up, ask questions. Because chances are, if you're thinking it, somebody else is too, and it's okay. I think Thai students, particularly girls, they are veryขี้เกรงใจ. So they rather not ask. But, New Zealand celebrates all culture. We want to know a lot about Thai students as much as we want to know Indian students, Irish students, whatever it is. Families here are very open, very accepting, and Palmerston North is a very diverse city. As such, it is an amazing place for any student, not just Thai, to experience a multicultural diversity that's not just available in the city, but also in school itself. I encourage students to take up a sport, join a committee. Girls are really good at that. Get busy. Ask questions. No question is a silly question. And you know what? To improve in English, just speak. If you don't say anything, we don't know what you're thinking. We don't know if you've said it right, and we cannot help you. So the best way is just to be open, be yourself, be comfortable, and be confident, because you're not the only one. All right, Christine, thank you so much for this. Let me summarize before we leaving, okay? Sure. All right. สำหรับคำถามที่ผมถามคุณคริสตินเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของ facilities ของโรงเรียนนะครับสำหรับโรงเรียนเนี่ยก็มี facilities ที่ใหม่และทันสมัยแล้วก็ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของกีฬาทั้งจิมทั้ง dance studio แล้วก็ในส่วนของ cooking facilities ก็คือเขาจะมีคอร์สเรียนในส่วนของเรื่องของ hospitality เรื่องของการ cooking ด้วยนะครับรวมถึงสนามกีฬาสระว่ายน้ำนะครับถึงสระว่ายน้ำเขาจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เขาก็มีสระว่ายน้ำของเมืองซึ่งสามารถไปใช้ได้เช่นกันนะครับในส่วนของ facility เนี่ยผมถามว่ามันแชร์กันไหมกับ boy school เนื่องจากว่าโรงเรียนอยู่ไม่ไกลกันเนาะห่างกัน3 กิโลเขาบอกไม่ได้แชร์กันหรอกนะแต่ว่าในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันการทำ music production ร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่จะมีการทำร่วมกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะว่าโอเคอยู่ girl school แต่ก็มีโอกาสได้ interact กับ boy school อยู่บ้างในเรื่องของ activities นะครับแล้วก็ผมถามคุณคริสตินว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยว่าเด็กที่เหมาะกับจะไปที่ Palmerston North Girl เนี่ยควรเป็นเด็กลักษณะไหนหรือว่าเหมาะกับเด็กประเภทไหนซึ่งจริงๆคุณคริสตินบอกว่าโรงเรียนของ Palmerston North Girl เนี่ยสามารถตอบรับเด็กได้ทุกรูปแบบนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนเป็น well-rounded school นะเพราะฉะนั้นเด็กที่มีความสามารถทางด้านวิชาการโอเคก็มีเหมือนกันเด็กที่มีความสามารถทางด้านกิจกรรมก็มีนะครับก็จะเป็นลักษณะทั่วไปของโรงเรียนรัฐบาลของที่นิวซีแลนด์ซึ่งพยายามตอบโจทย์เด็กในทุกรูปแบบนะครับผมแล้วก็สุดท้ายผมถามคุณคริสตินขอข้อแนะนำเนื่องจากคุณคริสตินมีประสบการณ์ในการดูแลเด็กต่างชาติแล้วก็นักเรียนไทยนะครับโดยเฉพาะเด็กนักเรียนไทยเนี่ยเขาบอกว่า
พยายามอย่าอายนะครับแล้วก็พยายามที่จะพูดออกมานะแล้วก็ขอแล้วก็ถามคำถามเยอะๆนะเพราะว่าถ้าไม่พูดออกมาเราก็ไม่รู้เนาะว่าต้องการอะไรนะซึ่งเด็กไทยมักจะขี้เกรงใจแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คืออยากที่จะให้เด็กช่วยพยายามทำตัวให้ยุ่งก็คือว่าอาจจะจอยกับสปอร์ตบ้างเล่นกีฬาบ้างเล่นดนตรีบ้างทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้รวมถึงภาษาอังกฤษก็จะต้องพยายามที่จะพูดออกมาเพราะว่าถ้าไม่พูดออกมาก็ไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือมันผิดยังไงนะครับแล้วก็โอกาสในการพัฒนามันก็ยิ่งช้าขึ้นไปด้วยนะครับ Okay, Christine, I think that's pretty much, and thank you so much for your time today to join You're with us very and give welcome. useful information with us. Okay. Thank you, Seth, for having me. And like I said, feel free to check out our website. There's a virtual tour on our website, and if there's any information, we'd be more than happy. Also, Seth, if any of prospective students and parents would like to speak to our students or parents, we would also welcome that. Okay, thank you, Christine. We'll be in touch. Okay. Take care. Okay, Bye-bye. perfect. Thank you. Bye.